aquí tratando de... Ay, no me voy a quemar. Estás grabando una fogata media chava. Sí, una fogata casera. Porque no te... Ven acá, fíjate. Ella es Ven acá, ven acá. Ven acá. Ella es de los niños que anda Ay, Dios, me en los espantó. bosques. Ah, sí. Soy un scout. Ay, ¿por qué no nos ayudas? ¿Unos qué? Es que sí necesitamos palos. A mí me... Ven acá, Por eso Zuka. digo que una fogata casera. Ah, sí. Calientito. Vamos por los bombones. Ya, déjenlo así, ya. No, pero es que se va a apagar Cuidado, porque nada más Pepe. está prendiendo. El El periódico. cartón. Ajá, No, ya cartón. prendí el palo ya. A ver, vamos a Necesita- hacerle más. Vamos por los bombones. No, Mira, aquí encontramos el... Ay, Dios. ya le debes una. A ver, no, tiene que ser secos. Mamá, ¿puedo arrancar este? De los secos. ¡Ay! ¿Le echo una varita de estas? Sí. Una fogata. Está arrancando de estas. Mira la luna. Está ahí arriba. A ver, tu pelo. Mira. En una fogata. ¡Órale! ¡Hola! Todo así con sus palos. Sí. ¿Quién Sí, que ven. No pasa nada. Unas varitas. No sabemos prender una fogata. Ya Alejandro Se acabó 2 velas, un cirio. De la primera comunión. Un rosario y no prende. Ay, no sonó.